5 sonidos de motos que más me gustan. Empezamos con el número 5, Kawasaki Z900. Nos vamos para la número 4, Yamaha R6. Este sonido te hace decir, mírame aquí voy. Llegamos a la número 3, Kawasaki ZX-6R, conocida como la 636. Esa sensación de ir atrás de ese volante, más el sonido te hace sentir vivo. Llegamos al top número 2, Yamaha MT-09. Y con ese hermoso sonido nos vamos al puesto número 1, Kawasaki H2R. Ese silbido te pone los pelos de punta. En mi opinión, es mi sonido número 1. ¿Y para ti? ¿Cuál fue el sonido favorito? O si crees que hizo falta un sonido, déjamelo saber en los comentarios.